Vive la emoción del nuevo espectáculo sobre hielo, El maravilloso mundo de Disney on Ice. Viaja a través de las historias más fantásticas de Disney, en donde podrás encontrar a Dory, enredarte con Rapunzel, vivir la magia de Frozen, la música del Rey León y la amistad de Toy Story. Crea recuerdos en familia que perduren para siempre cuando el maravilloso mundo de Disney on Ice llegue a República Dominicana. Del 29 de noviembre al 3 de diciembre en el Palacio de los Deportes. Boletas a la venta en La Sirena, Superpola, Ticket Express, Spring Center, Club de Lectores del Listín Diario y tuboleta.com.do.